Nya ubat. Nya urat ubat. Iya. Oh. Kena kena nama tu nak? Ubat. Ubat batok. Urat aja. Urat ya. Lu. Nenek saya kata ni boleh pakai apa ni? Ubat. Buat ubat. Kan nenek? Kemunting. Kemunting. Titik je. Dua dua. Ada tiga ni guys. Empat. Banyak betul. Banyak. Ni kan dia tahu dulu tak? Hmm. Okey. Ni pula. Oh, nyamuk. Banyak. Nanti saya potong. Nanti kita potong.